in summer sun, running on the beach for all the times we had together. I know your insides are feeling so hollow. And it's a hard pill for you to swallow, yeah. But if I fall for you, I'll never recover. If I fall for you, I'll never be the same. I really wanna love somebody. I really wanna dance the night away. I know we're only halfway there, but take me all the way, take me all the way. I really wanna touch somebody. I think about you every single day. I know we're only halfway there, but take me all the way, take me all the way. You're such a hard act for me to follow. Love me today, don't leave me tomorrow. If I fall for you, I'll never recover. If I fall for you, I'll never be the same. I really wanna love somebody. I really wanna dance the night away. I know we're only halfway there, but take me all the way, take me all the way. I really wanna touch somebody. I think about you every single day. I know we're only halfway there, but take me all the way, take me all the way. Whoa, whoa, oh yeah, yeah. Whoa, whoa, oh yeah, yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang kami hormati keluarga Bapak Siswandi dan Ibu Hadis beserta seluruh keluarga besarnya. Sesuai dengan kesepakatan kita bersama beberapa waktu yang lalu, alhamdulillah kami hadir pada sore hari ini beserta seluruh rombongan keluarga besar Bapak Priyatna Iskandar dan Ibu Heni Sumadi dengan maksud mengantarkan putra kami tercinta Farid Miftah untuk dinikahkan dengan putri Bapak Siswandi dan Ibu Hadis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, wanna dance with somebody, with somebody.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri wajib. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Wa a'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. قال الله تعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن الله سميع عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا فيها والشعر أولياء والجنة والثياب. أستغفر الله العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Baby, I dream of Astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Papa, Mama yang Allah cintai dan hormati, Nova mengaturkan permohonan maaf jika selama ini telah banyak melakukan kesalahan dan kekeliruan, baik kata Nova yang kurang berkenan atau perbuatan Nova yang tidak pantas dilakukan terhadap Papa dan Mama. Nova juga memohon bersatu Papa dan Mama. Semoga hidup rumah tangga Nova nanti senantiasa rukun, damai, sejahtera, dan dipenuhi dari Allah SWT. Di saat yang bahagia ini, Nova mohon diri, mohon restu untuk dinikahkan dengan kasih pilihan Nova, pria yang sangat mencintai, pria yang sudah Nova nanti di sepanjang hidup Nova ini, pria yang bernama Sinta di Bapak Lihat Sanggara. Nova tulus hati ikhlas dan rindu untuk Bapak dan Mama agar menikahkan Nova. Terima kasih banyak Mama, Papa. Nova sayang sekali sama Mama. Bound to get to it, just like 1,000 times before. Then without a word, he handed me this letter. Astagfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Ya Farid Miftah Ya Faris Miftah bin bin Iskandar, Biana Sadar. saya nikahkan Saya kawinkan kau dengan anak kandung saya, Nova Anggi,
dengan mas kawin perhiasan emas dibayar tunai. Saya terima suami dengan mas kawin dibayar tunai. So beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while, 'cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, she hates but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. فتاح ويا حليم بسم الله يا الله يا منان ويا كريم يا الله يا الله يا منان كريم يا الله بسم الله بسم الله بسم الله يا ربي sudilah pandang kami, terangi jalan gelap ini. Jangan biarkan aku terus sendiri, mencari, mendaki dan berduri.
things that I could add up to. I never knew just what a smile was worth, but your eyes say everything without a single word. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can't be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. If I could freeze a moment in my mind, be the second that you touch your lips to mine. From this moment, I'd like to start. I give my hand to you with all my heart. Can't wait to live my life with you. Can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment on, you're the reason I believe in love. And you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Kami selaku orang tua saya dari putri tercinta Bapak ini dan besan saya Bapak Priyatna Iskandar dari Bapak Ibu hadirin
sampaikan. Sekali lagi, ya, kami ucapkan terima kasih atas kedatangannya, atas doanya, dan mohon maaf atas segala kesalahan, kekurangan, serta keterbatasan yang ada pada kami. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Marilah kita bersama dalam kesempatan yang berbahagia ini kita untuk memanjatkan doa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya bagi kedua pasangan suami istri Ananda Arismita dan Nova ini, semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan sakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afini amahu wa yukabbi majidah, mulka biman tasya'u wa tudiju man tasya'u wa tudillu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. You rode a horse and wore your armor proudly. Let down my head and make a way for you to climb into the sky and catch the cloud that I've been dreaming on. Cooling petals at my window, I'll be singing my song to the man on the moon and counting fireflies that dot the canvas of the starry night. What more can I say? Oh, it's you who's made me this way. I'm so wrapped up like a bow wraps up the unknown, twisted, tangled in our fairy tale, wrapped in your arms, trapped in your heart, wrapped up in love. Oh, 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 wrapped up in love. Oh, oh, slurring sonnets like love-drunk poets. Take a sip, pass the glass around till we fall out of time, lost in a rhyme. It's so easy being me when I'm with you. What more can I say? Oh, it's you who's made me this way. I'm so wrapped up like a bow wraps up the unknown, twisted, tangled in our fairy tale, wrapped in your arms, trapped in your heart. I'm so wrapped up like a bow wraps up the unknown, twisted, tangled in our fairy tale, wrapped in your arms, trapped in your heart. I'm wrapped up, so wrapped up, twisted, tangled. I'm so wrapped up in you, wrapped up in love. Selamat ya Aris, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah dan cepat mendapatkan momongan. Halo Nova Kak Waris, selamat ya. Semoga langgeng menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Sebenarnya sih sedih sih ya, aduh pengen nangis deh. Sampai mau. Jangan nangis. Finally selamat udah dapetin Kak Faris. Mudah-mudahan jadi suami yang baik. Tetap jadi sahabat yang terbaik. Kita semua sayang sama Nova. I love you Teh Nova. Pokoknya yang terbaik buat Nova ya. Yeay. Lain gak bisa apa-apa. Tetap jadi Nova yang kuat, yang mandiri, yang hebat. Harus tetap jadi ke Jerman ya bulan depan. Pokoknya Iya, jangan mau diajak ya. jangan sampai nggak jadi ke Jermannya. Oke, bye. Dah. Udah. Selamat. Ya, oke. Ya.
노바 결혼 축하해. 그리고 행복하게 잘 살고 아들 딸 많이 낳고. 자. Nova, selamat ya. Semoga jadi keluarga Samara, sakinah, mawaddah, warohmah, sehat selalu, bahagia selalu. Congratulations, Nova. Happy life with your husband. Congratulations banyak. Oke, Barokallah, selamat untuk Faris sama Nova. Semoga jadi keluarga yang sakinah dan mawaddah warohmah tentunya. Makasih banget untuk jamuannya. Insya Allah semoga dapat keturunan yang lucu-lucu, soleh dan soleha. Oke, makasih. Sawadee krab. This is how we greet people in Thailand. Sawadee krab. And I really feel really happy to be here, to be in this wedding because I'm Noah's friends, and I really hope that you guys really have a long, happy life together. Thank you. Ya, saya atas nama keluarga besar dari Bengkulu mengucapkan selamat kepada keponakan kami tersayang, Nova dan Farid. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, mempunyai keturunan yang soleh dan soleha, mempunyai keturunan yang cantik, ganteng, sehat walafiat, keturunan yang berguna bagi bangsa agama, dan keturunan yang selalu berbakti kepada orang tua. Dan insya Allah mudah-mudahan nanti Nova dan Farid juga menjadi keluarga yang bahagia, sehat sentosa, dimurahkan rezeki, dan selalu dirahmati Allah. Sekali lagi kami ucapkan selamat buat keponakan saya tersayang, Nova dan Farid. Ingat Nova, selain kedua orang tuamu, Cici yang sering mandikanmu waktu kecil dulu. Oke, selamat berbahagia keponakan saya Nova. Nah. Buat Nova sama Faris, ya. Happy wedding. Yes, jadi keluarga Samawa ya. Langgeng sama kakek nenek. Terus punya banyak anak. Iya, itu aja. Selamat ya Nova dan Faris. Buat Aris sama Nova, happy wedding. Semoga jadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin. Selamat ya Aris sama Nova. Halo, happy wedding Kak Faris sama Kak Nova. Semoga sakinah, mawaddah, warohmah, terus cepet-cepet punya anak. Amin. Kami dari tim Krakatau Engineering mengucapkan selamat kepada Faris Miftah dan Mbak Nova atas tersangkanya pernikahan ini. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Action. Oke, saya sebagai adikmu yang sangat mencintaimu, Kak Faris dan Kak Nova, selamat atas pernikahannya. Semoga sakinah mawaddah warahmah, punya banyak anak yang soleh biar bisa menjunjung Islam. Lying here with you so close to me, it's hard to fight these feelings when it feels so hard to breathe. Caught up in this moment, caught up in your smile. I've never opened up to anyone, so hard to hold back when I'm holding you in my arms. We don't need to rush this, let's just take this slow. Just a kiss on your lips in the moonlight, just a touch in the fire burning so bright. And I don't wanna mess this thing up, I don't wanna push too far. Just a shot in the dark that you just might be the one I've been waiting for my whole life. So baby, I'm alright with just a kiss goodnight. I know that if we give this a little time, it will only bring us closer to the love we wanna find. It's never felt so real, no, it's never felt so right. Just a kiss on your lips
Nova, happy wedding buat Nova sama Mas Farisnya. Semoga jadi keluarga mawaddah, sakinah warohmah. Kalau pengen honeymoon ke Indonesia Timur tinggal bilang kita aja. Nanti kita sediain semua. Harga khusus deh. Ya, iklan ya. Pokoknya kita lagi live report di sini. Keren banget acaranya. Sukses acaranya, bagus. Oke, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum. Faris dan istri, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warohmah, dikaruniai anak-anak yang soleh dan soleh. Amin ya robbal alamin. Selamat ya, happy wedding. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too.